É moito andar, ese que Z. Cago en tu puta madre. Cago en Dios. Pa allá, pa allá, pa allá. Que non vire tanto, que non vire tanto pa este lado. Vas ben, vas ben. Ao revés, gira ao revés. Aí, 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 aí. Un paso abaixo, un paso abaixo. Dalle como se fora o Osvaldo, dalle. Desde aí, máis abaixo non vai, non empuja atrás, non empuja atrás. No, pero non vai dar subido, eh. Aí, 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 vamos. Paréceme moito subir, eh. Fernando. A tope, eh. Non te vayas moito para lá. Aí está, aí está. Mira pa aquí, mira pa aquí. Mira pa aquí, mira pa aquí. Claro, era mirar pa aquí xa salía solo. Si mira, pero si mira. Déixame gravar esto un momento, que está moi ben. As mulleres. Sí, señor. Va otro por aí. Por este lado de que? Este é o de caballo. Que veño un camiño e chega por diciendo. Eu avísote por si acaso. Diciembre fui. Acábame de chegar o viernes pasado de Xun. Este viernes pasado. Aquí foi o ano pasado. É que sonido de jipeta. Non pasou nada porque. Me cago na puta. Que son metros desos. Me cago en Dios, moi duros son, oh. Sí. Fu, acelerar así, cago en la virgen. Porque terra, que se chega a ser pedra. Debe tener como. 40, eh. Aí, ala. No, é máis falta chegar. Fonsi, copias. Está infartado do corazón. De terreno? Es que ahora aí debe haber un escalón de carallo. Joder, como se puxo. Ahora hai mucho escalón, eh. Buh. Buh, vaya burato hai. Vaya levantada que te. Cuidado, porque hai motor, eh. Hai un coche. Es un coche aí. Vaya bote pegaches. Cuidado. Espera que está salindo un coche. No, vaya bote, cuidado. Dalle xa pa diante despacio, xa saliu o coche. Dalle suave hasta que vexas o coche. Xa se foi. Xa se foi. Estaba arriba, non sei por qué cortou. Está todo grabado, eh. Hai un Non sei, pero non sei se podía dar para. Yo creo que tienes que seguir, acelerando un pouco. Ai. Uf. Por que lle dei hacia a dereita. Aí, eso es. Hostia, qué pena. Qué pena, viña ben, eh. Venía bien, sí. Ahora no es fácil arrancar de ahí, eh. Non terá aire a bomba, non? Sí, aire tiene, eh. Pa allá, pa allá, pa allá. Me cago en Dios, se subo co Carruixo sin bloqueos, entonces xa vendo todo. Eso dícelo, pero despois non o fas. Oiche, anda a subir, eh. Ainda has ter que vender. Pero vai nun Nissan. Polo que arraca. Sí, chaval. Sí. Non debería. Vale, enganchamos. Que tal? Bueno, espera aí, no. O único que No, collo vuelo logo hasta alí, collo conducido e volvo. Que me gusta, palmo vuelo, pero Eh. Hai que cantar. Siete e cen. Quen? Que tal? De que falades? De que te, que rodas? Que llanta? Unhas JP destas. JP de Villalba están moi ben, moi ben, moi ben. Ah, sí. Esas están moi ben. Como un carneiro, eh. Pasa hoxe cando chegou. Dios. Bueno, no microondas. Cuando eu cada vez que vou detrás dele eu alucino. Eh? Hoxe viña mellor sin el. Non sei tío que non estás dentro. Pero aquí nin che saltou nin... A pasada, a pasada. Oiches? Eh? Hai que Estrella. Está no sexto. Está alguén. E outro que non trouxo, non levou. É que me tedes levantado. Espera, aí xa, aínda quedan, eh. Aí está Ansi, eh. Paso por aí. Pero tamén que soltar, eh. Nada, soltar nada, fondo me cago en Dios. Aí, aí, aí. Sin bloqueo, eh. De soltar, Dillo aí, a mona esa compra... A ver, a mona compra un V8, un Ten un RD28. Ai, se valía o RD... No, pero o RD28 aínda o teño, eh. Ah, pa volver a cambiar. Home, claro. Cando unha burra daquel... Tiñas, oíste, non había que pelear, tiñas unha marcha e a fondo, non había outra. Despois dirige o coche. Non había máis. Non peleas, non dis que meto, no. Pero conducir máis cajón. Sí. E chegaos a Beneiros aquilo na marcha. Pero que te rompía calquera. Xa non chegas mínimo. Bueno, Mais. Eso que falamos. Milagros tes que ir ao Corpiño. Así, sí. Milagros de Milo. O de Macedo. Pero Se non hai o que hai que ter. Sigue, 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 sigue. Deixa ir. Unha pena que van moi ben. Ten moito máis. A mí tamén. Ya se te No, o Q32 é parecido, eh. Sí, o Q32 Moi parecido similar. ao Casper. Ten 200 centímetros cúbicos máis, que non é nada, pero... Moi buena. Non aceleres, cabrón. Non aceleres, cabrón. Que nos afumas. Ah, Me cago en la marcha. Eso que ven bizco. Porque non lle podía ca marcha. Ahora ven máis corto. Pero ben, eh. O que sabe, sabe, o que nunca aprenda. Así se baixa. Mira que ben baixou, eh? Sin tocar o freno. Bon, eu non, pola roupa sí. Putas luces, eh. Cago en Dios, se les apagaran. Non viña moi mal, eh. Sí, eu non lle preguntei. Ai, marcha ten, eh? A ver que fai aquí arriba, pero marcha trae, eh? Ahora xa cortou un pouco, pero... Nah, que non subimos, que non. Non levantada. Eu dixo pola esquerda, pola subida da esquerda, carallo. Eu te dixo a esquerda aquel. No. Se eu dixo, Isto ti que te vi. Eu dixo, ponte enfrente e me tarraba mesmo. Moito Non te tira de diante. No, non tira de diante. Ah, si non tes bloqueo non rompeu nada. Está ben, está todo ben. Su puta compañía. Su puta madre. ¡Maricón! Se paja do escudero. ¡Cago en Dios! Non hai bloqueo, hai collós. Claro, ten que ser así. Claro, ou unha cousa ou outra. Claro. Cuestión de fenda. Sí. Non trae a marcha do outro, eh. Aí, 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 a lo loco. Pouco peso. Acórdome, acordaste no trial de Lalín? No trial que se fixera alí en Lalín ao lado do centro comercial. Sí, acordo. Estábamos nos con Suzuki. Ai ahora! Ai ahora! Nin pa diante nin pa atrás. No, pa atrás pola rodeira vai. Puxamos só. Que empuxen ao que son moitos. Cable. Me vas a pegar? E colle. Ti arriba, arriba. Non o conoces. Además, eu teño paciencia, pero no momento que me cruzo... Hostia, pero eso é unha putada, joder, eso non se fai. Jodeume... Uf. Dalle, vete dándolle. Espera, espera un pouco, espera que tense. Ahora, dalle, dalle ahora. Se esquivas, oíche tamén. Se esquivas ou por aquel lado ou por esta pedra, eso non toques, eh. Por aquel lado, que vaiche ir pa alí o coche, sabes? Porque un pouco, Dalle pa lá mellor. Vaiche pa lá. Si vemos que ían moi atrás, No, ahora vamos diante. A ver, quen é este? A ver quen o descubre. Xa tienen moitos coches diante. Este é o RAV 4, non? Sí. O RAV 4. El runner. O 4 runner. Moisés, Moisés. Esta aceite. Polo medio do monte, me cago na puta. É o mellor sitio. Home, claro, é donde agarra. Aquí pechado. Non me jodas. É que por un zapato brincho. Dame, vale, vaya putada. No, xa vías o dato, non vías. A dereita. Xa, pero a dereita. A dereita. Dalle, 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 dalle. Esto sí. Pero que probas arrancar aí, a ver que fai. Proba arrancar. Proba, pois dai un pouco atrás, un pouco atrás. Un pouco. Un pouco máis, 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 máis atrás, máis. Máis. Proba aí, proba aí, proba aí, a ver que fai. Pero ten a roda. Proba, proba, proba. Ah. Tiña que meter a roda adiante pa aquí, pa terra. Pouco máis atrás. Metida na broza. Oiches, vira un pouco a dirección pa aquí un pouquiño. Aí, non tanto, non tanto. Ah, bueno, xa está. Antes loco que Non mires tanto. Un poquiño menos. Aí, aí. Aí, aí, aí. Se empuxamos, vai. Aí, sí. Empuxamos, empuxamos que vai. Digo empuxade, que eu estou grabando. Non lle faltou nada. Quen lle deu? Quen lle deu? Está puño. Faltou de frente. Por este lado, por aí. Por aí logo de por. Un pouco atrás. Teños blando, non hai problema. Pa allá, pa allá. Tira pa allá, tira pa allá. Muy importante ir pa lá. Non ves un carallo, é certo, eh. Es por allí, es por allí. Xa non viu antes. Sí, hai que Ah, nada, es como. Vale, xa está, xa está. É que estaba chegando o cable ao final xa. Si se mete dentro despois pa sacalo. Wow. Ahora chovendo está moito peor xa. Xa está, xa está. Tira. Aí, aí, aí. Aí, aí. Logo vas a coller a medo, eh. Carallo. Muy buena. Muy buena. Non quero ruido, non me gusta. O dos ruidiños que lle den polo cu. E subiu pola rodeira, eh. Moi ben, moi ben. Moi ben. Que ben vai ese coche, macho. No, hai poucos, por eso comprei. Eu No motor nada máis. Claro que tes un camión de radio. Sí. Apajao, sube 8.